Иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш-80-мӗш ҫулӗсенче ялсенчен Шупашкара килекенсем ҫырма-ҫатрасенче вӑхӑтлӑх кил-ҫуртсем тума пуҫланӑ. Анчах вӑхӑтлӑх ҫуртра вӗсен ачи-пӑчи те ҫитӗнме ӗлкӗрнӗ. Халӗ Шанхай ятпа палӑрнӑ районта нумай хутлӑ ҫуртсем те тума пуҫланӑ. Анчах пурте кунпа кӑмӑллах мар иккен. Лару-тӑрӑва паян правительство ҫуртӗнчи канашлура тишкерчӗҫ. Ҫитес ҫулсенче аш-какай комбиначӗн тӑкӑрлӑкӗнче 26 нумай хваттерлӗ ҫурт тума палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ микрорайонта ача сачӗ, шкул та пулмалла. Халӗ пӗр ҫурт тума пуҫланӑ, кӑҫал тата тӑваттӑ ҫӗклеме пуҫласшӑн. Вӗсем вырӑнӗнче хальлӗхе ҫынсем хӑйсен вӑйӗпе тунӑ ҫуртсем. Пурте иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш-80-мӗш ҫулӗсенче саккунсӑр майпа ҫӗкленӗскерсем. Хӑшӗ-пӗри кунта самай пысӑк ҫурт та ҫӗклеме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ, анчах ҫаплах саккунсӑр майпа. Подряд организацийӗ вӗсене 30 тӑваткал метрлӑ хваттерсем сӗнет. Кӑҫал ишме палӑртнӑ 89 ҫурт хуҫисенчен ҫурри кунпа килӗшет. Тепӗр 15 проценчӗ вара хирӗҫлесе пикета та тухнӑ. Михаил Игнатьев ҫынсем кунта 15 ҫултан ытла пурӑннине аса илтерчӗ. Вӗсене саккун хӳтӗлет. Хула ертӳҫисем кунта ҫынсем пурӑннине пӗлнӗ. Эппин, аукцион ирттернӗ чухне кӑна шута илмелле пулнӑ. Халӗ вара строительство организацийӗпе халӑхӑн ҫак ыйтӑва хӑйсем тӗллӗн татса пама тивет. Михаил Игнатьев хула ертӳҫисене хутшӑнма, пур ен шухӑшне шута илсе ыйтӑва татса пама сӗнчӗ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем вара ятарлӑ комисси те туса хунӑ. Алла Самойлова республикӑра пурӑнакансене тӳлевсӗр эмелпе тивӗҫтерес ӗҫ мӗнле пынине каласа пачӗ. Иртнӗ ҫул ҫак тӗллевпе 300 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кашни ҫын пуҫне 1200 тенкӗ тивнӗ. Мӗнпур тытӑма пӗрлехи информаци тытӑмӗ йӗркеленӗрен эмеле кӳрсе килесси халӗ хӑвӑртрах пулса иртет. Апла пулин те юлашки вӑхӑтра ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракан сусӑрсен йышӗ чакнӑ. Пулӑшӑва ҫынсем укҫапа улӑштарнӑ. Аптекӑсем пирки сӑмах хускатсан Михаил Игнатьев спиртлӑ шӗвексемпе кӗрешесси мӗнле пынине те ыйтса пӗлчӗ. Алла Самойлова палӑртнӑ тӑрӑх, малтан килӗшӳ тунӑ аптекӑсенче сутмаҫҫӗ. Анчах суту-илӳ вырӑнӗсем кашни кун тенӗ пек уҫӑлаҫҫӗ. Шӑпах вӗсем тупӑш илме васкаҫҫӗ те. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков.